Good morning, good afternoon, and good evening to all vulnerable adults. My name is Teacher Brian, and welcome back to my lesson. မင်္ဂလာပါဘုန်းဘုန်းဗျာတို့တပည့်တော်ကတော့ Teacher Brian ပဲဖြစ်ပါတယ်။တပည့်တော်ရဲ့သင်ခန်းစာ lesson တွေကနေပြီးတော့ပြန်လည်ကြိုဆိုပါတယ်ဗျာ။တပည့်တော်တို့ဒီနေ့သင်ကြားပေးသွားမှာကတော့ lesson number 4ဖြစ်တဲ့ reading အပိုင်းလေးကိုသင်ကြားပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဗျာ။တပည့်တော်တို့ lesson ဒီ reading lesson လေးကိုမသွားခင်မှာတပည့်တော် reading နဲ့ပတ်သက်တဲ့ reading lesson လေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့သိထားတဲ့ဒီ glossary vocabulary လေးကိုအရင်ဆုံးလေ့လာပါမယ်ရှင်ဗျာ။တပည့်တော် screen share လိုက်ပါမယ်။ဒီဗီဒီယိုတို့ဒီနေ့အတွက် reading ဆိုတဲ့ lesson လေးအတွက်လိုအပ်တဲ့ဒီဝေါဟာရစကားလုံးလေးတွေကိုအရင်ဆုံးလေ့လာကြည့်ပါမယ်ဒီဗီဒီယိုတို့စကားလုံးလေးဒီဗီဒီယိုအနေနဲ့12လုံးကိုကောက်နှုတ်ထားပါတယ်ရှင်ဗျာ So I will try to read aloud those all 12 vocabulary for you. So the first word is picnics. So picnics ဆိုတာတော့ဒီဗီဒီယိုအနေနဲ့ verb အနေနဲ့ရော noun အနေနဲ့ရောဒါသုံးလို့ရပါတယ်ရှင်ဗျာ verb ကတော့ဒါပြောပွဲစားထွက်သည်noun အနေနဲ့ဆိုရင်တော့ပြောပွဲစားထွက်ခြင်းဆိုပြီးတော့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ် So number 2 is weather. So weather ကတော့ဒီလိုအနေနဲ့ရာသီဥတုကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ် The third one is unfortunately. So unfortunately means unfortunately ဆိုတာတော့ဒီလို adverb ဖြစ်ပါတယ်ပြောချင်တာတော့ဒီလို cancel ချင်တော့ဒီလိုအဲ့လိုမျိုးအသုံးအနှုန်းလေးကိုပြောချင်တာဖြစ်ပါတယ် Number 4 is sunburnဆိုတာတော့ဒီလိုနေလောင်ခံရသောဆိုပြီးတော့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ် It is an adjective. The fifth one is pool ဆိုတာတော့ဒီလိုရေကူးကန်ကိုပြောခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဗျာ The sixth one is garden means ဒီလိုဥယျာဉ်ကိုပန်းဥယျာဉ်ကိုပြောချင်တာဖြစ်ပါတယ် Number 7 is lawn ဆိုတာတော့ဒီလိုမြက်ခင်းပြင်ကိုပြောခြင်းဖြစ်ပါတယ် It's a noun. Number 8 is variety. So variety means အမျိုးအစားဒီလိုအမျိုးအစားဒါမှမဟုတ်ရင်အမျိုးအစားစုံနေမှုကိုပြောခြင်းဖြစ်ပါတယ် The 9 is vegetables means ဟင်းသီးဟင်းရွက်တွေကိုပြောခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဗျာ Number 10 is campfire တော့ဒီလိုမီးပုံပွဲကိုဆိုလိုခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဗျာ Number 11 is wonderful ကတော့ adjective လေးဖြစ်ပါတယ်ဒီလိုနှစ်သက်ပျော်ရွှင်ပွဲကောင်းသောဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်လေးရပါတယ်ရှင်ဗျာ 12 is plentiful. So plentiful ဆိုတာတော့ဒီလိုပေါ်များသောဆိုပြီးတော့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်။ဒါဆိုရင်ဒီဗီဒီယိုအနေနဲ့ reading သင်ခန်းစာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သိထိုက်တဲ့ vocabulary လေးကိုဒါလေ့လာပြီးဆိုတော့ဒီဗီဒီယိုအနေနဲ့ဒီ reading lesson လေးကိုသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ပြီးတော့ screen share ပါမယ်ခင်ဗျာ။ဒါကတော့ဒီဗီဒီယိုတို့ဒီအရင် lesson မှာလေ့လာခဲ့တဲ့ဒီ lecture ဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်လေးဖြစ်ပါတယ်။ဒီ lecture မှာဒီဗီဒီယိုအနေနဲ့ဒီ assignments လေးကိုလည်းအရှင်ပြတို့ပေးခဲ့ခြင်းဖြစ်ပါတယ်အရှင်ပြတို့အနေနဲ့လည်းဒီ assignment လေးကိုလှုပ်ဆောင်ပြီးပြီလို့ဒီဗီဒီယိုကယုံကြည်ပါတယ်အဲ့ဒီတော့ဒီဗီဒီယိုဒီနေ့ lesson လေးဖြစ်တဲ့ reading ဆိုတဲ့ lesson လေးကိုသွားပါမယ်ဗျာစိတ်မကောင်းစွာနဲ့ပဲဒီဗီဒီယိုရဲ့ computer မှာဒီ reading ဆိုတဲ့ lesson လေးကပေါ်မလာပါဘူးအဲ့တော့ဒီဗီဒီယိုတို့ဒီစာအုပ်လေးကိုပဲသုံးပြီးတော့ဒီဗီဒီယိုကပြပြပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ် So I will read aloud the paragraph for you so the page number will be 15 So ဗီဒီယိုအနေနဲ့စာမျက်နှာ15မှာရှိပါတယ် reading ဆိုတဲ့ lesson လေးက I will read the instruction for you. So read the story and choose a word from the box. Write the correct answer. So we have to choose the answer from the box. So the answer are already given in a rectangle box. We can just simply pick it up and put it in the brackets. ဒီဗီဒီယိုအနေနဲ့ rectangle box လေးထဲမှာအဖြေတွေကိုပေးပြီးသားဖြစ်ပါတယ်အဲ့အဖြေတွေကိုကောက်နှုတ်ပြီးတော့ယူပြီးတော့ brackets blankets ဟိုထဲမှာထည့်ရမှာဖြစ်ပါတယ် collet ထဲမှာထည့်ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီဗီဒီယိုတို့ဒီမထည့်ခင်ပါเนาะဒီဗီဒီယိုလေးကိုဒါဆက်မကြည့်ဘဲနဲ့ဒီနေရာလေးမှာအရှင်ဖျားတို့အနေနဲ့ခဏလောက်ရပ်ထားပြီးတော့ pause လုပ်ထားပြီးတော့အရှင်ဖျားတို့ဒီစာပိုင်လေးကိုအရင်ဆုံးအရှင်ဖျားတို့အနေနဲ့ကိုဘာသာကိုဒါ1 to 70 ထိဖြည့်ထားပေးပါဒီဗီဒီယိုတို့အရှင်ဖျားတို့အနေနဲ့1 to 70ပြီးရင်เนาะဒီဗီဒီယိုလေးကိုဆက်ပြီးတော့ကြည့်ဖို့ဒီဗီဒီယိုကအကြံပြုပါတယ်ဒီဗီဒီယိုအနေနဲ့အဖြေတွေကိုတူတိုက်မှာဖြစ်ပါတယ် So please pause the video right now and fill in all the blanks from 1 to 17ဒီဗီဒီယိုအနေနဲ့ခုနက blanket ဆိုပြီးတော့မှားပြီးပြောခဲ့တာဖြစ်ပါတယ် blankets တော့မဟုတ်ပါဘူးဒီဗီဒီယို blank ဖြစ်ပါတယ် blanket ဆိုတာစာအုပ်ပြောခြင်းဖြစ်ပါတယ်ဒီဗီဒီယိုအနေနဲ့စာသင်တဲ့အခါမှာဒီအသုံးအနှုန်းလေးတွေမှားသွားခဲ့ရင်ဒါခွင့်လွှတ်ပေးဖို့ဒီဗီဒီယိုကတောင်းဆိုအပ်ပါတယ်
ဆိုတော့တပည့်တို့ဒီနေရာလေးမှာ pause လုပ်ထားလို့ရပါပြီဟုတ်ကဲ့ပါဒီဗီဒီယိုပြန်လည်ပြီးတော့ video လေးကနေကြိုဆိုပါရစေ so welcome back to the video and we are going to check our answers so now I will read aloud for you so the story is about a girl called Mary ဆိုတဲ့မိန်းကလေးရဲ့ဒါအကြောင်းလေးကိုဒါသူ့ရဲ့ဒီ activity လေးကိုရေးထားခြင်းဖြစ်ပါတယ် I will read aloud for you ပြီးတော့အနေနဲ့ရှင်ပြနဲ့အတူအဖြေတိုက်ကြည့်ပါမယ် My friends and I went on a picnic to the national park last week. We stayed for 7 days. The flowers were so beautiful and green, and the weather was nice and cool. That week, it was very cloudy. My friends and I went fishing, and I tried to catch little fish in my hands. The water was really cold. Unfortunately, we did not catch anything, but we had a lot of fun. I was very careful not to get sunburned. We stayed at a hotel that had a pool and a garden. As you know, my hobby is swimming. Full stop. I swam every day in the hotel pool. I sometimes went into the garden and had a fresh strawberry juice there. The hotel garden was full of different varieties of flowers. Sometimes I would lie on the lawn and read a nice long storybook. One morning, we went hiking and saw many wild birds. I saw a blue parrot. When we got back to the hotel, we had a tasty dinner. Fresh fruit and vegetables were plentiful. Many different crops grew in that area. Afterwards, we sat around a campfire. My friend played guitar and I sang many songs. We had a wonderful time at the national park. အရှင်ပြတို့အနေနဲ့ဒီအဖြေတွေကိုရရှိသွားပြီလို့တပည့်တော်ကယုံကြည်ပါတယ်။အဲဒီတော့တပည့်တော်တို့အနေနဲ့နောက်ထပ်စာမျက်နှာတစ်ခုကိုဆက်ပြီးတော့သွားပါမယ်။ So let's go to another page. So page number will be 16. Let's go to page number 16. So fortunately, this is I use fortunately. Fortunately ဆိုတာတော့တပည့်တော်အနေနဲ့ကံကောင်းစွာနေတယ်လို့ပြောခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ So unfortunately ဆိုတာခုနတပည့်တော်ပြောသွားတဲ့ဒီ glossary မှာပြောသွားတဲ့ကံမကောင်းစွာနေပဲပြောခြင်းဖြစ်ပါတယ် fortunately ဆိုတာသူ့ရဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်ကံကောင်းစွာနေပဲ so fortunately my computer works for the next page so I will read aloud the answer as well ပြီးတော့အနေနဲ့ဒါအဖြေတွေကိုလည်းပြပြပေးသွားပါမယ်ဖတ်ပြပေးသွားပါမယ်ပြီးတော့အဖြေတွေမပြောခင်မှာခုနအတိုင်းပဲ I want you to pause the video right now and go answer all those question from number let's have a look from number 1 to 6 and then from number 1 to 6 number 1 to 6 so I will read the instruction for you read the story again you have to read the story that you have already written in your book and choose the best answer so this is the multiple choice question so there are three answers given in the statement you have to choose one whether A B or C okay now you can pause the video and go answer 1 to 6. Okay, so welcome back to my lesson again. So we will go through all these questions and we will check our answer together. So number 1, my friend and I went on a picnic to, so the answer will be B, the national park last week. Number 2, the weather was, the answer will be C, nice and cool. Number 3, we stayed at the answer will be A, hotel that had a pool and a garden. Number 4, one morning we went, the answer will be C, hiking. So ဒီလို hiking ဆိုတာတော့လမ်းလျှောက်ထွက်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ဒီတော့ခုန glossary လေးမှာဒီစကားလုံးလေးကိုထည့်ဖို့ကြံသွားခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ဒီလို hiking ဆိုတာလမ်းလျှောက်ခြင်းကိုပြောခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ We went hiking and saw many wild birds. Number 5, unfortunately, we did not catch, the answer will be A, anything, but had a lot of fun.
Sorry, I should show you here as well. And number 6, we sat around A. The answer will be B. Campfire. We sat around a campfire. My friends played guitar and I sang many songs. ဒီလိုအဖြေတွေနဲ့ဖြေတွေကိုမှန်ကန်စွာဖြေဆိုပြီးပြီလို့ဒီတော့ကယုံကြည်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီပြတော့အနေနဲ့ page number 70ကိုဆက်သွားပါမယ် let's go to page number 70 so this time we have to read the questions and answer in a sentence ဆိုတော့ဒီပြတော့မေးခွန်းတွေကိုဖတ်ပြီးတော့စာကြောင်းအနေနဲ့ပြန်ဖြေပေးရမှာဖြစ်ပါတယ် so again you can pause the video right now and go answer from number 1 to 5. Okay, so welcome back to my lesson again. So we will check our answer together. So number 1, where did Mary and her friends go for a picnic? ဒီဗီဒီယိုအနေနဲ့ဒါ past tense ဖြစ်ကြမှာဖြစ်ပါတယ် Why? Because the in question, so the question used the word did. So did is asking about the past time. That's why we have to use past tense. So the answer will be ဒီလိုအနေနဲ့အဖြေမှန်ကဒီတပုံစံကြီးတူချင်းမှတူပါလိမ့်မယ်အဲ့တော့ဒီလိုတပုံစံကြီးမတူရင်တော့ဒီလိုဒီဆိုလိုရင်းအတိတ်ပဲတူရင်ဒါအဖြေမှန်ပါတယ်ခင်ဗျာအဲ့တော့ဒီလိုပုံမှန်အတိအကျလုံးဝကြီးပုံသေးကြီးတူစရာမလိုပါဘူးရှင်ဗျာ So Mary and her friends went for a picnic to the national park. Number 2, where did they stay? They stayed at a hotel. ဒီပြတော့အဲ့ဒီနေရာမှာဒီ hotel ဆိုပြီးတော့ဒီပြတော့နောက်ကနေဆက်လို့လည်းရပါတယ် they stay at a hotel that had a pool and a garden ဆိုပြီးတော့ဒီပြတော့အဖြေကိုဆက်သွားခြင်းနဲ့သွားလို့ရပါတယ်ဒီလိုအဖြေမှန်ပါတယ် so let's go to number 2 what was Mary's hobby so it's very obvious Mary's hobby was swimming number 4 what did she drink in the hotel garden she drank strawberry juice, fresh strawberry juice in the hotel garden. Number 5, the last one. What did they do at the campfire? Okay, so what did they do? So let's have a look. So Mary's and her friends, they play guitar and sang many songs. Or you can say, they play guitar and sang many songs as an answer. Okay, so we have got answer from 1 to 5. ဒီလိုတစ်ကနေ9ထိအဖြေတွေကိုဒါတိုက်ပြီးတော့တာဖြစ်ပါတယ်။ဒါဆိုရင်တော့ဒီလိုနောက်ထပ် exercise ဖြစ်တဲ့ writing ဆိုတဲ့ exercise ကိုဆက်သွားပါမယ်။ Let's continue to writing. So in this section, what we have to do is we have to write an essay. We have to write an essay about a picnic. ဒီလိုပျော်ပွဲစားထွက်တဲ့အကြောင်းလေးကို essay ရမှာဖြစ်ပါတယ်။ So there are many prompts. Let's say 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. There are 8 prompts which are helpful for you when you're writing this essay. ဒီလို essay picnic ဆိုတဲ့ essay ရေးတဲ့အခါမှာအရှင်ပြတို့ကိုကူညီပေးမယ်ဒီအစမိကုန်းလေးကို10ခုကိုပေးထားတာကိုတွေ့နိုင်ပါတယ်ဒီအစမိကုန်း10ခုလေးကိုအရှင်ပြတို့အနေနဲ့ဒီကြည့်ပြီးတော့ဒီ idea တွေကိုရမယ်လို့ပြီးတော့ယုံကြည်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီပြတော့အနေနဲ့ picnic ဆိုတဲ့ဒီ essay လေးကိုအတူတူရေးကြည့်ပါမယ်ရှင်ဗျာအဲ့တော့ဒီပြတော့ဒီမေးခွန်းလေးတွေကိုဖတ်ပြီးတော့အရှင်ဗျာတို့အနေနဲ့ဒါစဉ်းစားပြီးတော့ရေးနိုင်ပါတယ်စာပိုက်ကိုဒီပြတော့အနည်းဆုံး3ပိုက်ခွဲပြီးတော့ရေးမယ်ဆိုရင်ပို့ပြီးတော့အဆင်ပြေပါလိမ့်မယ် so that will be today's assignment that will be your assignment for this week and I want you to write an essay for at least 3 paragraphs about a picnic. By using, you can use these prompts from the book, or you can use any ideas from the outside. If you're a champion, the opinion baga, the opinion, the ideas they will that Ted doing video, see nine bare, the Megon Shikuma mobile, champion using it, the Chella lady shin that don't give video, see nine bare. So, we're essay lego, Nazon don't buy, so we will write the essay for this week. This will be our assignment for today's lesson. The lesson is reading lesson. Okay, so I want to stop my lesson here and I want to say goodbye for now and I will meet you in the next video. I want to say goodbye and thank you very much. Okay, so I'm gonna stop recording right now.